Vaihom ho bung 6 chang 36. Gideon chun Pakai henga aseiyin, nangin naseisa bang chun keima khut a Israel hi nahuhdoh dinga ahile tin vetan, aphotchetna din changphol a khun thinglom khat kajam e. Hiche thinglom chu chung keuseh a khun doitui ana lhah a, mun dang toh dunga agot thet ahile, naseisa bang banga nangma kei khut a Israel hi nahuhdoh mong mong ding ahi nai ti keiman kahet chet ding ahi, ati. Abol a ahile chuti chun aum tahbeh tai. Ajing kah kah jingpi tah in Gideon athoudoh in daitui ha ho chu athinglom chunga aphet khom khom ahile, adaitui jing jong chu tui thol khat dimset alodoh tan ahi. Chuphat in Gideon chun Pakai henga aseitai, nei lunghan hih beh in, khatvei seh seh hiche neiseisah kit tadin, katao mong mong hi daitui hi khatvei pitepna neibolsah kit in, thinglom chung seh seh hi gotui seh hi gotsah kit in lang, tolhang hi abonchan ana kotsah temin ati. Hiche jou jong chun Pathen in hitima chun ana bol kit e, ajeh chu thinglom chung seh seh chu ana gon, tolhang jouse abonchan daitui ana kot soh kei e. Gideon sepaite Midian mite ajo, bung 7 chang 1. Jerubbaal kisatpa Gideon le ama panpi mipi ho chu abonchauvin akimatho jel un, Harod tuinah koma ngahmun akisem tauve. Midian mite ngahmun chu Moreh thinglhang koma phaicham lai chu ahitan, amaho din asah lam u aga hi. Pakai in Gideon henga asei, nalhonpi miho hi atam behseh jing tauve. Keiman nang khut a Midian mite pe jing jongleng Israel te hi keima dounan hung kivah choi un tin hitia aseilo diu. Kaban tha din eihuhdoh diu, eihuhdoh ahi, tilo bep diu ahi. Hijeh chun tun mipi jah din kholhang samin lang hitin seipeh in, koi koi hijongle akicha behseh a, akiti hot hot a aumchan chu a in lama kile kit jing hen tin seipeh tan atile. Gideon chun apatep a ahile mihem 20,000 akitung leuvin 10,000 bou adalha tauve. Hiche jong chun Pakai in Gideon jah a asei kit in, tun jong mipi hi atam lheh nalai e, tuikhuh phunga puisuh hi koma chun keiman nang amaho hi kapatepna ding ahi. Hi koma chu keiman hichepa hi nangtoh kilhon dinga ahi kati penpen nangtoh kilhon ding ahi e. Koi koi hijongle hichepa vang nangtoh kilhon louhel thei ding ahi, kati chan chu thi thei lou ding ahi, ati. Hijeh chun Gideon in jong mipi chu tuikhuh a apuisuh tai. Hichun Pakai in Gideon jah a aseiyin, nangman koi koi hijongle uicha tuidon banga alei a tho chengse achom a, akhendoh in lang chule abohkhup a achip tho chengse jong chu achom a akhendoh in ati. Hichun atuikhuh a tui suhdoh a, alei a lih tho chengse chu mihem 300 alhingin, adang sese abohkhup in achip tho uve. Hichun Pakai in Gideon jah a aseipeh in, hiche mi 300 akhut a tui bah tho chengse toh hin keiman kahuhdoh uva, chule Midian mite chu nangma khut a kapehdoh ding ahi. Midang jouse chu abonchan ama ama in lam nungsol tan ati. Hijeh chun Gideon in midang ho atui thol jouse chu asaki le jouse le asaki pengkol jouse chu akhut uva konin alahpeh in, hiti chun abonchan Israel chujatpi chu ama ama in lamin che in asol un, ale sol soh keiyin mihem 300 seh seh chu chubou akihen tai. Midian mite ngahmun chu Gideon noilam phaicham a chu kisem ahi e. Hiche jan mama chun Pakai in Gideon jah a aseiyin, kipat in lang angahmun khu gadelkhum tan, ajeh chu keiman nangma khut a ngahmun kapehdoh nahitai, nachangseh a chesuh ding nakichat behseh ahile nacha Purah kipui in lang chesuh lhon tan, nangman Midian mite kihouna gakijahdoh in natin, chuteng le naban thahat toh in tin, konsuh a ngahmun gadelkhum ding nangachat jing ding ahi, ati. Chuphat in Gideon in jong alhachapa Lhachapa pura akipui in ngahmun nga na ngahmun hai a pamchina sepai manchah akipat a dinga dingpa umna kom gei ahung suhlhun tai. Midian te ahiuvin Amalek mi ho chu ahi. Chule niso lama mite ahiuvin abonchan khaokhote bangin ahon jangin aphaichama ana kiti cham chih chu jing uvin ahi. Asangongsao ho jouse jong chu atam behseh jingin twikhanglen panga neldi banga simjou hoi hilouvin, akiti cham jen jun jingin ahi. Gideon ahung valut lut chun vetan mi khat in agolpa jah a amang ana sei e. Aman aseipan hitin ati. Amang aseipan hitin ati. Ven, keiman mang kamat in, ahile vetan sagol chaga kisem khat, changlhah lhon khat, Midian mite ngahmun a lailung ahung kilhih lut in, chule ponbuh gei in ahung kilhih suhpeh jingin, aponbuh ahin lih khat phat in ahin sep lhan ahile, aponbuh jong alhu jingin, akhup athal in akileh jingin, chujouvin akiphamat leh jinge, ati. Hichun agolpan adonbut in, namang hi imacha dang ahipoi, Israel mi Joash chapa Gideon chemjam namang mat ahi bouve. Ama khut a chu Pathen in Midian mi ho le asepaite abonchauva apehdoh ahi bouve, atin aseitai. Gideon mang kisei le mang kilena ajah phat in Pathen akilhai in chibai aboh tai. Tuin ama chu Israel te ngahmun a ahung kinungle kit in aseitai, kipatdoh louvin ijeh inem itile Pakai in Midian mite sepaite abonchan nangho khut in apedoh ahitai, ati. Hitichun Gideon in sepai 300 chu loi thum in ahomkhen in abonchauvin akhut uva saki pengkul le twithol akeosa chu akichoisah sohkei in twithol sunga dunga chu meisel akidet sohkei e. Chuin Gideon chu ajah uva aseipeh sohkei in, kei neihin veuvin lang, kei bol bang bangin hin bol un, vetan ngahmun pamchin kaphah tengle keima bol bang banga nahin bol cheh diu ahi. Ken saki pengkul kamut a kalhonpi hon jong amut teng ngahmun kimvela jouse a kona nangho jong nahin mut sohkei uva nahoh diu Pakai ding le Gideon din tia nasap cheh diu ahi, ati. Hitichun jan khangkim tomtah in Gideon le alhonpi sepai 100 chu ngahmun pamchim a ahung kitol uvin akivet tou sohkei phat uva saki pengkul amut hel uvin akhut uva achoi u twikhol keo ho chu avo ging sohkei tauve. Chutah chun mi loi thuma kiloi seise abonchauvin saki pengkul amut cheh uvin akhut uva akichoi u twithol keo chu avo keh sohkei un, akhut a veilam in mut ging ding saki pengkul akidop cheh uvin, chutichun ahoh cheh uvin, Pakai ding le Gideon dingin chemjam in pan un, tin asam uve. Abonchauvin ngahmun kimvela chu ama ama dinmun cheh a ading det cheh uvin ahile, Midian sepaite ajam uvin, kah le ajam athou tauve. Israel ten saki pengkul ahin mut uvin, Pakai in Midian sepaite chu akhat a khat le khat akisat to cheh in asepaite pumpi chu akidou to sah jing tan ahi. Hiti jeh chun Midian sepaite chu jam atin ajam un, Beth-shittah chan gei, Zered gei, Tabbath a, Abel-meholah gamgi sung gei in ajam lut peh uvin ahi. Chutah chun Israel mite Naphtali phung mi jong, Asher phunga jong, chule Manasseh phunga mi ho jong akikou doh sohkei un Midian mite nung adel peh tauve. Gideon Ephraim thinglhang gamsung muntina mi asolin hitin agasei e, hung kon soh uvin lang Midian mite hung nojam uvin, Beth-barah a le Jordan vadung geiyin twi jouse ahung lahpeh loiyin aga tisah tai. Hijeh chun Ephraim mite abonchan akikou doh sohkei un Beth-barah a le Jordan vadung geiyin twiphung jouse alahpeh tauve. Amahon Midian haosate chapa ni Oreb le Zeeb chu aman tauve. Oreb chu Oreb songpi phunga athat uvin Zeeb chu Zeeb lengpi thei chilna muna athat tauve. Hitia chu Midian mite anung del peh u ahiye. Oreb le Zeeb luchang teni chu Jordan gal lama Gideon henga ahin puhlut peh uve.